Terus ngeten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten Senin. Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kula niku bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong iku wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ana benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan ya tiyang ngomong. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima perang. Yang senang dagang Nabi itu pedagang urung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Sapi'i Nabi pedagang. Orang sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Orang sing politikus Nabi itu presiden Medina. Orang sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semuanya sauni-unine kabeh wong bersoleh ya niate apik insyaallah ya apik. Wis senajan to benere ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate ben apa? Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat apa? Sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran bathukmu iku tau sujud to. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane mergo sing ana ning Quran si mawin fi wujuhihim min asaris. Lalu kalau suwon jenengan kok aja bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi ning urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa Lalu kula niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma tobaisi wala wujud itu wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu menang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin. Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga, diusir-usir. Ya itu harus syukur banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji ra diusir, orang sholat ra diusir. Kadang ada masjid disumbang duit sosial, dan semacam-macam lah. Bulet-bulet sidik tapi sementing aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga sampai diistilahkan apa laula kaya zinatal wujudi ma tobaisi wala wujudi wala taron nam tu apa fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu mboten, harus ada taronnom, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia mboten, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh kok untuk kondi.
Aku yo kadang heran. Kadang takok aku wong. Iku kitab nopo? Mbok kesukulo ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok aro. Kono sing kitab cilik kok. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditetir napa? Suci. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino salat tetep ngeluh, ora di dhuwit, utange akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditekdir sujud itu senengnya bukan Nabi nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai kan. Markai itu, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula ora sujud itu nikmat. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibukukan ulama suci. Baik tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedhik ya tentu ndak nyanyi. Ora wis dadutan apa sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu ora kaya sujud rucak-rucak gak jelas. Masyaallah ya kok urip. Kula niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampai lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi apa sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fardhu itu sujudnya do pelo. Pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar ataros sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi ku napa al-jabha wal yaden wal rukbaten wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, kira kan telapak loro, dengkul loro terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo nek apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asli wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut saya. Iku nunjukno nek iso ke sujud itu total. Lare kula suwun iku pentingnya wong saleh disejarahno wong napa? Para habaib sing saleh-saleh nak nyejarahno Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu ola kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Ma toba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud.
Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wes sampe joget tok las ra apa-apa. Sementing aja ora paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Ku coba kecangkemane. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamu nih apa? Diterima semua pihak. Mulane uripe kepengin, mesti ngono ta nyejarah. Tapi nek sing sejarah orang soleh, keselah ketemulan. Walim iso maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid ngene misalane Mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan. Mbah Hamid sing ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh kebesaran, pamune wae. Wong beruang ngono pejabat. Sopo wae. Wae top. Top ku manane tamune. Nah ngono ae presiden, menteri, gubernur tamune. Artis itu tamune. Makanya kalau kepengen so, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan wa ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron lamtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapalno sak nazuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit, ya alhamdulillah doa apa. Imam Syafi'i itu, Imam Syafi'i mau ahli fikih kok sampeyan niku mboten, dia yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nazuman sing kula kan ngapalno niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek cara Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fase terus sholat dilarang, pengajian dilarang. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik cara kan YouTube, kalau bukan biar no gunanya. Tapi nak kon iman ragilem bodoh ini bolak balik. Tapi kita harus hormat, biar menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang apa? Tapi bodoh imani teman-teman bodoh ini yo, bolak balik gue swataem, roh pokoknya. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat sajdah. Ngaji kita adalah diterbit sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukiru biha kharru sujud. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam. Karena kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud itu ora kok muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajada laka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadar. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso priting barang. Kowe ku bali ora kok sujud ngono. Nabi ku pirsa sujude napa? Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono sing 8 menit. Iku kadang. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apa. Tapi wong sing makome ngono iku nek iso sujud dadi imam. Kalau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imam Jumatan. Bareng sujud lali. Wah, wong ngenteni itu lho, diarani mati ra mati. Akhire muridé dudul ku, "Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam kok. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan.
Ada wong nak sholat, itu aja nganggo makome sinten, wong kuat. Dan sarah pulau tiang-tiang nak sholat ngimami yang nganggo makom sing adna, dindekno makome. Langko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali sholat itu selali, masyhur. Sama tak ceritani sholatnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak sholat. Kanjeng Nabi lu nak sholat tuh Aisyah turun yang ngarepe. Ya matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai balik matur, Nabi ora digon salat kok kowe ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki digon salat. Gon turu niku gon sare ku digon salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat Mukhadri iso kae. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikil ku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku suwe. Oh minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa istaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca tasbih. Misalnya sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu adzibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak todor sikil. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, Nabi ke sholat di masjid, sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu iya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena ulam yarif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking hebatnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya komat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat, masyhur. Arif ngeke istirahat to sira Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat nang nganggo sholat. Jadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku sholat. Lan sebut waqtur ratu aini bis sholat, tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di duwe iku umat opo? Ya umat sing kumat, ya iku jawaban umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat iku tarahum rubban sujud. Saiki umat sifate tarahum yatubunal mal wa yatubuna kadza yatubunal jah wa riyasa. Jadi sampeyan cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya ora tarahum rukaan sujud sifat umate ngalor ngidul golek duwe kowe seneng disifati ngono gak seneng sampe kula suwun ngaji surat sajadan iki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nulis sapi mergo syukuran surat napa sapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa sapi mulane ra usah. Kalau nu khatam kayak gampe disyukuri, nganti saiki ora disyukuri. Tak ngenangan ya bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih. Jadi tapi insyaallah kuat asline kuat. Kemudian ra kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Boleh sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Saking kalangan habaib, saking kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi mato ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku ya sifatnya Nabi. Tapi ku apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso ngomong ndok ndi. Pertama Iqra turun ya wajud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Ya, tapi sifat permanennya ya wajud. Paham termasuk. Paham tenan to? Paham alhamdulillah. Soalnya nek ora paham ya mbok paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru iki, Pak. Pokoke eling-eling surat
Hatta ya sing akhir napa? Tarahum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung garuna dikae tempo sapa wong akeh. Yum haluna tegese dikae tempo sapa wong akeh li taubatin krono tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tadil lan ngenteni anu sira. Misale indalal azab ing durung siksa bini lan kufar. Innahum satana wong kafir ya muntaziruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samautin ing terjadine kematian atau anyare kematian auqatin utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab ning wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah fastarikuna mongko iso istirahat sapa wong kafir mingkat saking sira. Dadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe masalah kok seneng. Ya mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tawi iki kok bilal ambil itu perintah kita lin lan merangi wong. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi.